ang lim chỉ là từ pa min phan na lang sani na hoi na to ke nong tuam chiang a hoi lo pi hoi ka tan hei na hi no pi na mi to nong e chiang mi di tang kilom lo pi mi te maya kadin ngam na nang ma wang hi twal liam tem te hong ki khol pi nang ngang van hi in bang bel ding kan nei lo hang ka khang ka ka mwa na nang ma hang hi ka twal jin na jing tat lo in nang ton pi mo kalay mi to kong mu lo hang ka kut to kong lon thei lo hang ngom pi na kei nong lon na ka kha in tel ngom zum zum ne nang to ki hol ma nuam pen pen ne lung kim sim kim na pan ki teng nong la kya sa luin kapin lamin biangin lung nop suatang na kanga theina dang hi pe do pa na ang lim su ve khi nom zum zum e nang to ki kol ma nuam pen pen lung kim sing kim na pan ki teng nong la kya sa nuin kapin lamin diamin lunop suata na kagwatay na ulang hipi daw pa na ang limsung beki ulang hipi daw pa na ang limsung beki